tak boleh curi tulang. Ya. Kerana kalau siapa yang tidak menegakkan kembali ya, badannya, tangan-tangannya waktu dia bangun daripada rukuk, maka boleh rosak solatnya. Kerana itu satu daripada tuqmanina di dalam solat. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, aswa'un nas syariqatan lazi yasriqu min salatih. Maksudnya, pencuri yang paling jahat yaitu orang yang melakukan pencurian dalam solat. Apabila Nabi bersabda sedemikian, sahabat agak heran, lalu bertanya kepada Nabi, qalu ya Rasulullah, wa kaifa yashriku min salatih? Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana yang dikatakan mencuri dalam salat itu? Jawab Rasulullah, qala la yutimmu ruku'aha wa sujudaha. Artinya, yaitu seorang yang tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya. Seperti mana yang saya sebut awal tadi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu ingatkan umatnya bila nak dirikan salat supaya jaga tuqmanina, tertib dalam salat. Maka bila kita bangun daripada rukuk, kita telah sempurnakan, tegakkan badan-badan, sekarang nak turun ke sujud. Kita lihat cara Nabi galak kita turun ke tempat sujud. Pertama, bila kita nak sujud, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruk al-ba'ir. Wal yada yadayhi qabla rukbatayhi." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang kamu ingin turun kepada sujud, maka hendaklah dia jangan turun seperti turunnya seekor unta. Lalu Nabi Muhammad SAW menceritakan bagaimana nak sujud supaya tidak sama dengan unta. Lalu dia bersabda, wal yada yadayhi qabla rukbatayhi, supaya bila kamu turun ke sujud, yang sampai ke lantai dulu ialah dua tangan kamu sebelum dua lutut kamu, seperti mana yang telah ditunjuk oleh anak kita. Cuba lihat bila dia turun sujud, dia selalu dia bongkokkan kakinya, lututnya, tetapi lututnya tidak kena lantai sebelum tangannya. Tangannya yang kena lantai dulu. Alhamdulillah, perbuatan ini berdasarkan hadis yang sahih daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini boleh kita dapati terdapat dalam Sunan Abu Daud, ya, An-Nasai, ya, dan juga dalam kitab-kitab Al-Ahkam dan kitab-kitab Al-Ahkam Al-Kubra. Ada pembahasannya yang lebih terperinci. Lalu Nabi Muhammad SAW beri perhatiannya kepada apa yang ditunjuk oleh anak kita. Bila dia sujud, dia akan letak 7 anggota ke atas lantai. Ya? 7 anggota diperintah oleh Nabi supaya diletakkan atas lantai. Apakah 7-nya? Pertama, 2 tapak tangannya. Kedua, dahi dengan hidungnya dikatakan 1. Sudah 3. Ketiga, kedua lututnya. Sudah 5. Dan yang terakhir ialah jari-jari kaki. Kedua-dua jari kaki mesti kena atas lantai. Barulah dinamakan
7 anggota yang wajib sujud ya, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu terdapat ya, di dalam hadis-hadis dari Nabi Muhammad SAW yang jelas ya. Itu boleh kita rujuk dalam kitab-kitab seperti Bukhari, Sahih Muslim ya, dan juga dalam kitab-kitab sahih yang lain. Para jemaah yang kami hormati, bila kita sujud, jangan kita lupa Nabi Muhammad SAW bila dia sujud, selepas dia letak kedua 7 anggota ke atas tanah ataupun lantai, dia akan kembangkan bahunya seperti mana yang kita lihat anak kita lakukan. Dia kembangkan kedua ya, sikunya. Artinya sikunya akan diangkat. Kita janganlah sujud macam anjing yang dilarang oleh Nabi. Bagaimana sujud macam anjing? Waktu kita sujud, tangan kita ratakan ke lantai. Itu tak boleh, dilarang oleh Nabi ya. Ini ada contoh dari anak kita. Tengok bagaimana dia sujud, 7 anggota di atas lantai dan 2 sikunya diangkat ya, dan dikembangkan. Kemudian jangan lupa lagi Nabi Muhammad SAW galakkan bila kita sujud, 2 kaki kita dirapatkan selepas kita telah tegakkan jari-jari kaki. Kaki belakang tidak lagi digalakkan kita kembangkan, tapi dirapatkan, ditutup. Itu di antara gerakan-gerakan yang dilakukan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Lalu kita baca tasbih sujud yang telah dibaca oleh anak kita, yaitu Subhana Rabbiyal A'la, ataupun boleh kita baca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih. Minimum 3 kali. Selepas itu kita akan sujud di antara, kita akan duduk di antara 2 sujud. Kita akan duduk di antara 2 sujud. Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Memang ikut hadis-hadis yang sahih, Nabi galakkan kita duduk dengan jari kaki kita dipacak sebelah kanan dan badan kita, punggung kita duduk di atas kaki kiri. Kaki kiri itu diratakan seperti mana kita lihat contoh daripada anak kita. Kaki kirinya diratakan, kaki kanan dipacak ya, dengan jari-jari kaki. Itu yang paling digemari oleh Nabi kita Muhammad SAW. Dan kalau seseorang tidak boleh buat cara itu, ada satu cara lagi, yaitu Nabi biasanya akan tegakkan kedua-dua ya, kakinya. Artinya kita duduk ya, 2 kaki tadi ditegakkan dan punggung kita duduk atasnya. Para saudara dan muslimat yang kami muliakan, kemudian kita bacalah doa di antara 2 sujud. Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Yang kita boleh saksikan. Dan selepas itu kita akan turun untuk sujud kali kedua. Maka caranya sama dengan kali yang pertama. Bacaannya dalam sujud juga sama. Tapi ingat, yang saya ingin ambil perhatian sekali lagi, waktu kita duduk di antara 2 sujud, Nabi tidak mau kita duduk macam anjing. Tadi kita cerita jangan sujud